Le soleil se couchait sur la Costa Brava comme une plaie ouverte, saignant son or liquide sur les vagues indolentes de la Méditerranée. J'entendis le craquement des galets sous des pas hésitants. Mais je ne me retournai pas encore. Dans mes bras, Juliette murmurait des mots en espagnol qui sonnaient comme une prière païenne, ses lèvres effleurant ma peau comme un feu qui refuse de s'éteindre. Tia Alice? La voix de mon neveu. Lucas. Trancha l'air comme un couteau mal affûté, chargé d'un mélange de stupeur et de trahison enfantine. Il avait 20 ans. Ce garçon aux yeux trop grands pour son visage encore juvénile. Et il se tenait là. Silhouette noire contre l'horizon. Les poings serrés comme s'il voulait retenir le monde qui s'effondrait sous ses pieds. Je lâchai Juliette avec une lenteur délibérée, mes doigts glissant sur sa taille comme une caresse d'adieu provisoire. Mon cœur battait la chamade. Non de honte, mais d'une étrange libération comme si ce regard innocent venait de briser une chaîne que je portais depuis trop longtemps. Juliette se redressa. Ses cheveux noirs en désordre collés par la brise salée. Et elle me jeta un coup d'œil paniqué. Ses lèvres encore gonflées de nos baisers volés. Alice. Souffla-t-elle. Mais je levai la main. Un geste calme. Presque maternel. Lucas. Mon chéri. Dis-je en français. Ma voix portant l'accent parisien qui n'avait jamais tout à fait quitté mes cordes vocales. Même après 10 ans d'exil volontaire en Espagne. Assieds-toi. Il est temps que tu saches. La plage de Calella de Palafrugell s'étendait devant nous comme un tapis froissé de galets et d'algues séchées, bordé de pins tordus par le vent qui semblait murmurer des secrets ancestraux. J'avais fui Paris à 30 ans. Après la mort de ma sœur la mère de Lucas dans cet accident absurde sur l'autoroute A6. Elle m'avait légué non seulement son fils, mais aussi cette maison délabrée au bord de la mer. Un refuge que j'avais transformé en sanctuaire personnel. Ici. À 2 heures de Barcelone. Loin des regards parisiens trop scrutateurs. J'avais appris à respirer à nouveau. Et à aimer. Enfin. Sans les chaînes de l'attente sociale. Lucas s'approcha. Ses sandales claquant maladroitement sur les pierres. Il était grand. Dégingandé. Avec les cheveux blonds en bataille hérités de son père absent. Et ses yeux bleus qui rappelaient tant ma sœur. Qu'est-ce que... balbutia-t-il. Son regard oscillant entre Juliette et moi comme s'il cherchait une explication rationnelle à ce tableau qui défiait ses certitudes. Juliette. Cette beauté espagnole aux courbes sculptées par le soleil et le travail manuel, elle tenait une petite librairie à Palafrugell. Un antre rempli de romans maudits et de poésie interdite. Se leva avec grâce, époussetant son pantalon de lin blanc taché de sable. Bonsoir. Lucas. Dit-elle en catalan teinté d'un accent doux. Sa voix comme un vin de la région. Corsé et enveloppant. Elle avait 32 ans. 5 de moins que moi. Et son corps portait les marques d'une vie libre, une cicatrice fine sur la clavicule d'une chute à vélo. Des tatouages discrets de vagues et de livres sur ses avant-bras. Nous nous étions rencontrés 2 ans plus tôt. Lors d'une foire aux livres où elle vendait des éditions rares de Colette. Et moi? Je cherchais désespérément un volume de Proust pour noyer mon chagrin d'anniversaire. Je pris la main de Lucas, l'attirant vers un rocher plat où nous nous assîmes tous les trois, formant un triangle improbable sous le ciel qui virait au violet. Écoute. Commençai-je, sentant la chaleur de Juliette contre mon épaule. Un rempart contre le froid qui montait de la mer. Ta tante n'est pas celle que tu imaginais. Je ne suis pas la veuve éplorée qui t'élève par devoir. Je suis moi. Et Juliette fait partie de ce moi. Il rougit.
ses joues prenant la teinte des coquelicots qui poussent en été sur les collines environnantes. Mais maman disait toujours que tu étais. Il s'arrêta, cherchant ses mots. Ma sœur, cette bourgeoise parisienne aux principes rigides, avait toujours vu en moi la rebelle, celle qui préférait les salons littéraires aux dîners en ville. Elle ignorait tout de mes nuits solitaires, de mes amours fugaces avec des femmes qui passaient comme des ombres dans ma vie. Jusqu'à Juliette. Ta mère m'aimait, Lucas. Mais elle ne me comprenait pas. Je marquai une pause, laissant le bruit des vagues combler le silence. Juliette posa sa main sur mon genou. Un geste discret mais chargé d'électricité. Et je sentis mon pouce apaisé. Viens. Rentrons. La nuit tombe. Et j'ai une bouteille de Priorat qui attend. La maison. Un mas catalan restauré avec des murs de pierre blanchie à la chaux et des volets bleus écaillés, se dressait à quelques centaines de mètres de la plage, niché dans un jardin de lavande et de romarin qui embaumait l'air. À l'intérieur, la lumière tamisée des lampes à huile projetait des ombres dansantes sur les tapis berbères que j'avais rapportés d'un voyage au Maroc. Lucas s'assit à la table massive en chêne, ses doigts tambourinant nerveusement sur le bois, tandis que Juliette allumait les bougies. Ses mouvements fluides comme une danse. Raconte-moi, implora-t-il enfin, après que j'eus versé le vin rouge, sombre comme du sang de taureau. Depuis quand? Je souris. Un sourire teinté de tristesse et de défi. Depuis toujours. Peut-être. Mais avec Juliette, c'est différent. C'est vrai. Nos regards se croisèrent. Et dans les yeux bruns de ma bien-aimée, je vis l'océan entier tempétueux. Infini. Impitoyable. Les jours suivants furent un tourbillon. Lucas, ce neveu si prompt à juger, se mit à observer. Il errait dans la maison comme un fantôme curieux, posant des questions anodines sur la cuisine, pourquoi je faisais des crêpes françaises au petit déjeuner. Alors que Juliette insistait pour des PAN con tomates, mais ses yeux trahissaient une quête plus profonde. Juliette, avec sa patience infinie, l'invitait à la librairie, où elle lui prêtait des livres de Virginia Woolf ou de Marguerite Yourcenar, semant les graines d'une compréhension naissante. Pourtant, sous cette surface paisible, les fissures apparaissaient. Les villageois de Palafrugell, ces gardiens jaloux de leur tradition catholique, commençaient à murmurer. La Francesa y sua amiga, chuchotait-il à l'église du dimanche, leurs regards acérés comme des lames de couteau. Juliette, issue d'une famille de pêcheurs conservateurs, en souffrait en silence. Un soir, après une dispute futile sur le dîner, j'avais brûlé les gambas. Distraction d'un baiser trop long. Elle craqua. Alice. Il parle. Mon frère m'a appelé aujourd'hui. Il dit que si je continue, il ne me reverra plus. Ses larmes coulaient, chaudes sur mes épaules nues alors que nous étions enlacés dans le lit au drap de lin froissé. La chambre, avec ses fenêtres ouvertes sur la nuit étoilée, sentait le sel et le jasmin. Je la serrai plus fort, mes lèvres contre son front. Qu'il parle. Nous sommes plus fortes que leurs mots. Mais au fond de moi, une peur sournoise s'insinuait, la peur de la perdre. Elle. Cette femme qui avait rallumé en moi un feu que je croyais éteint. Lucas, de son côté, changeait. Il nous surprit à nouveau. Non en flagrant délit, mais dans une intimité plus subtile, Juliette et moi dansant sur la terrasse au son d'un vieux vinyle de Édith Piaf.
nos corps se mouvant en harmonie sous la lune. Il ne s'enfuit pas. Cette fois. Il s'approcha, un verre à la main, et demanda, « Apprenez-moi. » Ce fut le début d'une trêve fragile. Nous dansâmes tous les trois. Maladroits au début. Riant des faux pas de Lucas qui piétinait les orteils de Juliette. Pour la première fois depuis des années, la maison résonnait de joie authentique. Mais l'Espagne, cette terre de passion enflammée, ne tolère pas longtemps le bonheur sans l'ombre de drame. Un matin pluvieux, alors que les nuages bas s'accrochaient aux falaises comme des regrets, une lettre arriva. Pas une lettre ordinaire, mais une enveloppe épaisse, scellée d'un sceau rouge, portant l'adresse d'un notaire de Barcelone. C'était pour Juliette. Son visage pâlit en la lisant, et elle la froissa dans son poing. Les jointures blanchies. « Qu'est-ce que c'est ?» demandai-je, alarmée. Elle secoua la tête, les yeux fuyants. Rien. Une histoire de famille. Mais je vis le mensonge dans la crispation de sa mâchoire. Ce tic qu'elle avait quand elle cachait ses peurs. Lucas, qui feuilletait un journal local, leva les yeux, sentant la tension comme un animal flairant le danger. La pluie martelait les tuiles. Un rythme funèbre qui annonçait l'orage à venir. Les jours suivants s'étirèrent comme une toile tendue à se rompre. Juliette devint distante. Ses rires forcés. Ses caresses hâtives. Elle prétextait des heures supplémentaires à la librairie, rentrant tard avec l'odeur de papier ancien et de regrets non dits. Moi, Alice, je feignais l'indifférence. Cuisinant des ratatouilles improbables ou arpentant la plage seule, les pieds nus dans l'eau froide qui léchait les galets comme une langue avide de secrets. Lucas, ce jeune homme en pleine mue émotionnelle, devint mon confident involontaire. Elle a peur. Tante Alice, me dit-il un soir, alors que nous réparions un volet brinque-ballant sous la véranda. Ses mains, encore maladroites avec le marteau, tremblaient légèrement. Peur de quoi? De nous? Ou d'elle-même? Je posai l'outil, essuyant la sueur de mon front avec le dos de ma main. À 35 ans, j'avais les traits affinés par le soleil espagnol, des rides fines au coin des yeux qui racontaient plus d'histoire que mes mots. De tout. Lucas. L'Espagne est belle, mais elle dévore ses enfants qui s'écartent du chemin tracé. Sa famille. Ils sont comme des chaînes invisibles. Il hocha la tête, compréhensif au-delà de ses ans. Depuis notre danse lunaire, il avait lu le phare d'Alexandrie en une nuit, annotant les marges de questions sur l'amour interdit. Et toi? Tu n'as pas peur? Je ris. Un rire amer comme le fenouil sauvage qui poussait dans le jardin. J'ai eu peur toute ma vie. Mon neveu. Peur de Paris? De ses jugements feutrés, peur de l'amour qui fuit comme du sable entre les doigts. Juliette est ma ancre. Sans elle, je dériverais. Mais les doutes s'infiltraient. Insidieux. Une nuit, je la suivis. Pas par jalousie du moins. Je me le disais. Mais par un instinct primal de protection. La pluie avait cessé, laissant l'air lourd d'humidité. Et la lune se reflétait dans les flaques comme des éclats de miroirs brisés. Juliette marchait vite vers le village, sa silhouette se découpant contre les lumières tamisées des bars de Palafrugell. Elle s'arrêta devant une maison modeste aux murs ocre, frappant à la porte avec une urgence qui me noua l'estomac. Un homme ouvrit grand, moustachu,
Les épaules larges d'un pêcheur usé par les tempêtes. Son frère. Miguel. Je me cachais derrière un olivier noueux. Le cœur battant. Observant la scène comme une voyeuse dans un théâtre antique. Leur voix montait en un espagnol rapide. Chargé de reproches. Hermana. Esta francesita te está destruyendo. Gronda-t-il. Sa main serrant son bras. La familia primero. Papa Noelo approbaria. Juliette se dégagea. Les yeux flamboyants. Basta. Miguel. Mi vida es mia. Alice me hace feliz. Mais il agita une feuille, la lettre du notaire. Froissée mais lisible. Feliz. Con esta herencia que Pierre de Sino vuelva al redil. La casa de la playa. El dinero de papa. Todo para ti. Si déjà esa. Aberration. Je sentis le monde basculer. Un héritage? Une maison au bord de la mer? Quelque part près de Cadaqués? Que son père lui léguait sous condition de normalité. Les larmes me piquèrent les yeux. Non pour moi. Mais pour elle piégée entre l'amour et le legs familial. Entre le cœur et l'héritage. Le lendemain. Je l'affrontai. Nous étions dans la cuisine. L'air rempli de l'odeur du café fort que Juliette préparait toujours trop sucré. Lucas était sorti pour une promenade. Nous laissant seuls dans cette bulle fragile. Parle-moi de la lettre. Dis-je calmement. Posant ma tasse avec une précision chirurgicale. Elle sursauta. Renversant un peu de liquide noir sur la table en céramique. Alice. Ce n'est rien. Une formalité. Rien? Ton frère te menace de te déshériter pour nous? Pour moi? Ma voix montait. Un octave trop haut. Trahissant la fêlure. Je m'approchai. Prenant son visage entre mes mains. Mes pouces caressant ses pommettes hautes. Juliette. Nous ne pouvons pas ignorer cela. C'est ta vie. Ton passé. Ses yeux. Ses puits de velours brun. Se remplirent de larmes. Et toi? Tu es mon présent. Mon futur. Peut-être. Mais. La maison de papa. C'est tout ce qui me reste de lui. Les souvenirs des étés à pêcher les anchois. Les rires de maman. Si je la perds. Je perds une partie de moi. Nous nous embrassâmes alors. Un baiser désespéré. Salé de pleurs et de café. Nos corps se pressant contre le comptoir comme pour fusionner. Effacer les frontières. Mais au fond. Je sentais le poison s'insinuer, la graine du doute. Plantée par des mains fraternelles. Les semaines passèrent dans une danse précaire. Lucas. Sentant la tempête. Se fit médiateur. Il invita Miguel à dîner. Prétextant une réconciliation familiale. J'approuvai. Le cœur serré. Voyant en cela une chance pour Juliette de trancher. La soirée fut un fiasco orchestré, Miguel arriva avec une bouteille de cava bon marché. Son regard méfiant balayant la pièce comme un projecteur de police. Juliette. Vêtue d'une robe fleurie qui soulignait sa grâce naturelle. Servit les tapas avec des mains tremblantes. Alors. La Française. Lança-t-il en s'asseyant. Ignorant mon salut poli. Tu corromps ma sœur depuis combien de temps? Lucas se raidit. Mais je levai la main. Corrompre? Miguel. L'amour n'est pas une corruption. C'est une renaissance. Juliette est une femme libre.
Pas une poupée à marier pour sauver les apparences. Il ricana. Un son rauque comme le cri d'une mouette. Libre. Dans ce village, la liberté a un prix. Et toi, neveu, tu cautionnes ça? Ta tante est une perverse? Et toi, tu bois à sa santé? Lucas se leva, les joues en feu. Tais-toi. Tante Alice m'a sauvé après la mort de maman. Elle m'a donné un foyer. Et Juliette. Elle est la lumière de cette maison. Si tu ne vois pas ça, c'est toi qui es aveugle. Le silence tomba, lourd comme une vague qui s'écrase. Miguel se leva, renversant sa chaise. Choisis ton camp. Juliette. La famille ou ça. Il partit en claquant la porte, laissant un vide béant. Juliette s'effondra en sanglots. Et nous l'entourâmes. Lucas et moi. Nos bras formant un rempart humain. Je ne peux pas, murmura-t-elle. Pas encore. Mais le doute avait pris racine. Les nuits devinrent des champs de bataille intimes, je me réveillais en sueur, rêvant de son départ, d'une valise bouclée sous la lune. Juliette, elle, errait dans ses souvenirs, appelant son père dans son sommeil. Puis vint le jour du notaire. Une convocation formelle, arrivée par coursier, nous obligeant à nous rendre à Barcelone. La ville, avec ses ramblas bondées et ses odeurs de churros frits, contrastait violemment avec la quiétude de la Costa Brava. Nous y allâmes à trois. Dans ma vieille Citroën cabossée, la radio diffusant du flamenco mélancolique qui semblait commenter notre sort. Le bureau du notaire, rue Ferrand, était un mausolée de bois sombre et de dossiers jaunis. L'homme, un quinquagénaire bedonnant aux lunettes cerclées d'or, lut le testament d'une voix monocorde, la maison de Cadaqués, les vignes attenantes, tout légué à Juliette. Sous condition d'un mariage, convenable, dans l'année. Sinon, tout irait à Miguel. Juliette signa rien. Ses mains inertes. Sur le chemin du retour, elle brisa le silence, je refuse. Tout. Mon cœur bondit. Mais je vis l'ombre dans ses yeux, le sacrifice. Immense. Invisible. De retour à Palafrugell, la nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Les murmures devinrent cris, à l'église. Lors du marché. Même chez le boulanger qui refusait désormais de me servir. Lucas, furieux, défendit notre honneur dans une altercation avec un groupe d'hommes au bar du port. Il revint le nez en sang, mais le menton haut. Pour vous deux, dit-il simplement. Ce fut ce soir-là que la passion nous rattrapa. Sous la douche commune, l'eau chaude cascadant sur nos corps entrelacés, Juliette et moi nous abandonnâmes. Ses mains explorèrent mes courbes avec une urgence nouvelle. Ses lèvres traçant des cartes sur ma peau. Je t'aime. Alice. Alta-TL. Ses ongles s'enfonçant doucement dans mes hanches. Plus que les maisons. Plus que les fantômes. Je la soulevai contre le carrelage frais. Nos souffles se mêlant en un rythme primal. L'eau masquant nos larmes de joie et de peur. Lucas, endormi dans sa chambre, n'entendit rien ou fit semblant. Mais le répit fut bref. Miguel revint. Non seul, mais avec un prêtre du village. Un homme voûté aux yeux perçants comme des aiguilles. Ils assiégèrent la maison un dimanche matin. La Bible brandie comme une arme.
Repens-toi. Fille prodigue. Tonna le prêtre. Tandis que Miguel bloquait la porte. Juliette, pâle comme un linceul, les affronta. Sortez. Ma foi est en moi. Pas dans vos dogmes. La confrontation dégénéra, cris, pleurs. Un vase brisé, vestige d'un voyage à Séville. Lucas intervint, poussant Miguel dehors. Son corps frêle tendu comme un arc. Moi. Je tins Juliette, sentant son cœur battre la chamade contre le mien. Ils partirent. Vaincus mais pas domptés. Et dans le silence qui suivit, Juliette murmura, c'est fini. Je signe les papiers demain. Pour nous. Pourtant, au fond de moi, je sentais la trahison poindre non la sienne, mais celle du destin. Ce farceur cruel. L'aube se leva sur la Costa Brava comme un amant infidèle, promettant le soleil mais livrant un ciel voilé de nuages bas. Juliette partit pour Barcelone seule, insistant pour affronter le notaire sans nous. C'est mon fardeau, dit-elle, embrassant mon front d'un geste maternel qui me désarma. Sa voiture, une Fiat rouge éraflée par les routes sinueuses, disparut au détour du chemin bordé de cyprès, laissant un vide que le vent salé ne pouvait combler. Lucas et moi passâmes la journée en silence complice. Il réparait son vélo dans le jardin, graissant la chaîne avec une concentration presque religieuse, tandis que je triais des livres dans le salon, empilant Colette près de l'orca comme pour marier nos mondes. Elle reviendra, murmura-t-il enfin, sans lever les yeux. L'amour gagne toujours? Non. Comme dans tes romans français. Je souris faiblement, caressant la reliure usée de Chéri. Dans les livres? Oui. Dans la vie. C'est plus nuancé. Plus douloureux. À 35 ans, j'avais appris que l'amour était une mer agitée, belle vague un jour, tempête le lendemain. Le soir tomba tôt, la pluie reprenant son assaut méthodique sur les tuiles. Juliette n'était pas rentrée. J'appelais son portable sonnerie vaine dans le vide. Lucas, sentant mon anxiété, prépara un dîner simple, paella aux fruits de mer. Hommage à ces racines catalanes qu'il découvrait à peine. Nous mangeâmes à peine, nos fourchettes tintant comme des cloches funèbres. À minuit, la porte s'ouvrit. Juliette entra, trempée jusqu'aux os, son chemisier collant à sa peau comme une seconde chair. Mais ce n'était pas la pluie qui l'avait noyée, c'étaient les larmes. Des sillons noirs de mascara sur ses joues hâlées. Elle tenait une enveloppe vide, froissée comme son âme. Que as-tu fait, soufflai-je, me levant d'un bond. Elle s'effondra dans mes bras, son corps secoué de sanglots. J'ai signé. Tout pour Miguel. La maison. Les vignes. Tout. Le monde s'arrêta. Lucas, figé près de la table, murmura un « non » incrédule. Je la serrai, mes ongles s'enfonçant dans son dos mouillé. Pourquoi? Nous aurions tenu. Ensemble. Parce qu'il a menti. Alice. Le notaire. Il a dit que si je refusais, Miguel contesterait le testament pour influence néfaste. Des preuves fabriquées, des photos de nous, prises par un voisin. Il menaçait de les envoyer à la police, d'accuser, d'immoralité publique. Sa voix se brisa. Je ne pouvais pas risquer la prison. Pas pour toi.
Pas pour Lucas. La trahison frappa comme un coup de poignard, non la sienne, mais celle de son frère. De ce village aux yeux multiples. Miguel avait ourdi le piège, payant un voyeur pour nous espionner lors de nos promenades sur la plage. Les photos, nos baisers volés, nos mains enlacées sous le soleil couchant. Des preuves d'un amour qu'il qualifiait de crime. Et maintenant, demandai-je. La voix rauque, retenant mes propres larmes. Juliette leva les yeux, rougit mais résolue. Maintenant, nous partons. Loin d'ici. J'ai un peu d'argent de la librairie. Nous irons à Madrid. Ou en France. Où tu voudras. Lucas s'approcha, posant une main sur son épaule. Et moi? Je viens avec vous. Cette maison n'est plus un foyer sans vous deux. Nous pleurâmes ensemble. Un trio brisé mais soudé. Sous la pluie qui tambourinait comme un applaudissement moqueur. Cette nuit-là, l'amour se fit réparateur, Juliette et moi. Enlacés dans le lit. Nos corps se cherchant dans l'obscurité. Un ballet lent de caresses et de murmures. Ses lèvres sur mon cou. Douces comme du miel, mes doigts traçant les contours de ses seins. Mémorisant chaque courbe. Pardonne-moi. Souffla-t-elle contre ma peau. Il n'y a rien à pardonner. Mon amour. Seulement à vivre. Le matin apporta une résolution froide. Nous emballâmes nos vies en valises hâtives, mes livres français. Ses romans espagnols. Les outils de Lucas et ses carnets de dessins naissants. La maison. Ce mas qui avait été notre havre. Se vida comme une coquille abandonnée. En partant, je laissai une lettre pour Miguel. En français et en espagnol, l'amour n'est pas un vol. C'est un don. Prends soin de ce qui reste. La route vers Barcelone fut un ruban sinueux de virages et de souvenirs. Juliette conduisait. Ses mains crispées sur le volant. Tandis que Lucas, à l'arrière, fredonnait une chanson de Joan Manuel Serrat pour chasser les fantômes. Moi, sur le siège passager, je regardais la mer s'éloigner. Ce miroir cruel qui avait reflété nos joies et nos peines. À Barcelone, nous prîmes le train pour Paris. Non par fuite, mais par choix ma ville natale. Avec ses boulevards haussmanniens et ses cafés intellectuels, offrait une seconde chance. Juliette, curieuse et adaptable, s'émerveilla des vitrines de la rue de Rivoli. Lucas, excité comme un enfant, découvrit les musées où Picasso côtoyait Matisse. Mais le climax nous attendait, tapi dans l'ombre comme un amant jaloux. À la gare de Lyon, alors que nous descendions du train, un appel, Miguel. Juliette répondit. Le visage blême. Il est mourant, dit-elle en raccrochant. Une crise cardiaque. Il demande. Pardon. Et à te voir, Alice. Le choc fut électrique. Revenir? Après la trahison? Juliette implora, pour moi. Pour clore le chapitre. Contre mon gré, nous louâmes une voiture et filâmes vers la France. Puis bifurquâmes vers l'Espagne, un détour cruel par les Pyrénées, où la neige précoce saupoudrait les sommets comme du sucre glace. Le voyage fut un purgatoire, silence tendu, disputes étouffées. Pourquoi lui pardonner, explosai-je un soir? Dans une auberge basque, nos assiettes de pinxos intactes. Juliette me prit la main. Ses yeux suppliants. Parce que la haine nous rongerait. Et parce que il est ma famille.
Comme toi le S pour Lucas. À Palafrugell. L'hôpital puis l'antiseptique et les regrets. Miguel gisait dans un lit blanc, branché à des machines qui bipaient comme des cœurs mécaniques. À notre entrée, ses yeux s'écarquillèrent, mélange de haine résiduelle et de vulnérabilité. Juliette. Croassa-t-il. Elle s'approcha, posant une main sur la sienne. Lucas et moi restâmes en retrait, sentinelles silencieuses. Les mots coulèrent, excuses balbutiantes. Aveu de peur de perdre sa sœur à un monde qu'il ne comprenait pas. J'ai eu tort, murmura-t-il. L'amour. Ce n'est pas mon affaire. Je m'avançai alors, surprise de ma propre clémence. Miguel. La famille n'est pas une prison. C'est un filet de sécurité. Utilise-le bien. Il hocha faiblement la tête, une larme traçant un sillon sur sa joue barbue. Juliette pleura, un soulagement cathartique, et nous quittâmes l'hôpital sous un arc-en-ciel timide, promesse d'un ciel lavé. Mais la trahison n'était pas finie. De retour à la maison pour récupérer des affaires oubliées, nous découvrîmes la librairie de Juliette saccagée, livres déchirés, vitrines brisées, un graffiti haineux sur le mur, pervertida. Les villageois, encouragés par les rumeurs, avaient frappé dans l'ombre. Juliette s'effondra, agenouillée parmi les pages éparpillées. Tout est perdu, sanglota-t-elle. Non. Pensai-je. Pas tout. Je la relevai, la serrant contre moi. Nous reconstruirons. À Paris. Ensemble. Lucas. Les poings serrés. Jura, je témoignerai. Contre eux tous. Ce fut le point de non-retour. Nous partîmes pour de bon, laissant derrière nous les décombres d'une vie, mais emportant les braises d'un amour indomptable. Paris nous accueillit comme une vieille amante capricieuse, pluie fine sur les toits de zinc, klaxons impatients rue Saint-Honoré, et l'odeur entêtante de croissants chauds qui filtrait des boulangeries. Nous louâmes un appartement modeste dans le Marais, quartier des artistes et des amours discrets, avec des poutres apparentes et une vue sur une cour fleurie de géraniums. Juliette, avec son accent chantant, s'inscrivit à un cours de français avancé, Lucas, à l'université Sorbonne pour des études en littérature, et moi, je repris mon ancien métier de traductrice, rendant des textes de Garcia Lorca en français fluide, infusant chaque mot de notre histoire partagée. Les premiers mois furent un apprentissage mutuel. Juliette découvrit les bistrots enfumés où l'on débattait de Sartre jusqu'à l'aube, ses rires résonnant comme des cloches dans les ruelles pavées. C'est comme un livre vivant, me disait-elle, blottie contre moi sur un banc du Luxembourg, nos doigts entrelacés sous un plaid emprunté. Lucas, cet adolescent devenu homme, fréquentait des cercles LGBT étudiants, revenant avec des livres sur l'histoire des mouvements queer et des anecdotes qui nous faisaient sourire comme cette manif où il avait brandi une pancarte « Amour sans frontières ». Pourtant, les ombres persistaient. Les nuits. Juliette se réveillait en sursaut, hantée par les débris de sa librairie, par le regard mourant de Miguel. Et si nous avions eu tort de partir, murmurait-elle, ses lèvres contre mon épaule. Je la rassurais de baisers lents, explorant son corps comme un territoire reconquis, la courbe de sa hanche, le creux sensible derrière son genou, les murmures en espagnol qui s'échappaient quand le plaisir montait. Notre intimité devint un sanctuaire, un rituel où nous effacions les cicatrices par la tendresse des bains moussants partagés, des massages aux huiles essentielles,
Des confessions chuchotées jusqu'au petit matin. Un an passa. Rythmé par les saisons parisiennes, automne roux dans les Tuileries. Noël illuminé place Vendôme. Miguel se rétablit. Et les lettres commencèrent d'abord hésitantes, puis chaleureuses. Il vendit la maison de Cadaqués, partageant les fonds avec Juliette sans condition. Pour ton nouveau départ, Hermana, écrivait-il. Elle pleura en lisant cela. Et nous envoyâmes une photo, nous trois, enlacés devant Notre-Dame. Un sourire victorieux aux lèvres. Le village, lui, changea lentement. Des articles dans la presse locale impulsés par le témoignage de Lucas lors d'une plainte pour vandalisme firent bouger les lignes. Un groupe de soutien LGBT émergea à Palafrugell. Inspiré par notre histoire. Juliette y vit un signe, nous avons semé. Alice. Même dans la douleur. Le climax émotionnel survint lors d'une visite surprise. Miguel arriva à Paris un printemps pluvieux. Valise à la main. Le visage buriné par une année de réflexion. Il nous trouva dans un café du Marais. Riant autour d'un plateau de fromage et de vin rouge. Je voulais voir, dit-il. Maladroit en français approximatif. Voir si tu es heureuse. Juliette. Elle se leva. L'embrassant sur les deux joues. Larmes aux yeux. Lucas. Magnanime. Lui serra la main, moi. Je l'invitai à s'asseoir. Offrant une tranche de camembert comme un drapeau blanc. La conversation coula. Heurtée au début excuses renouvelées. Questions sur Paris. Puis fluide comme la Seine. Miguel avoua sa peur de la solitude après la mort de leurs parents. Peur que l'amour de sa sœur l'éloigne pour toujours. J'étais un idiot, conclut-il. Mais les idiots peuvent apprendre. Nous passâmes l'après-midi à flâner, monter à Montmartre. Vue panoramique sur la ville qui scintillait comme un diamant taillé. Au Sacré-Cœur. Sous les artistes de rue. Miguel prit ma main, un geste timide. Fraternel. Merci. Alice. Pour elle. Pour nous tous. Ce soir-là. Nous dînâmes tous ensemble, pot-au-feu fumant. Toast à l'avenir. Juliette et moi échangeâmes un regard. Chargé de cette profondeur qui transcende les mots, un amour forgé dans le feu. Incassable. Les mois suivants consolidèrent notre bonheur. Juliette ouvrit une petite librairie dans le Marais. Spécialisée en littérature lesbienne, Colette côtoyant des autrices espagnoles contemporaines. Un pont entre nos mondes. Lucas. Diplômé avec mention. Publia un essai sur l'exil affectif. Dédié à deux femmes qui m'ont appris à aimer sans peur. Moi. Je traduisis un recueil de poèmes de Juliette. Naissant et cru. Qui connut un succès modeste mais sincère. Un été. Nous retournâmes en Espagne non pour fuir, mais pour guérir. À Palafrugell. La plage nous accueillit sans jugement, les mêmes galets. La même mer. Mais un horizon plus large. Miguel nous rejoignit. Avec sa nouvelle compagne. Une veuve douce aux yeux rieurs. Nous pique-niquâmes sous les pins. Riant des souvenirs. Toast au vin rosé. Le soir. Juliette et moi marchâmes seuls jusqu'au rocher où Lucas nous avait surpris jadis. Le soleil se couchait. Peignant la mer en or. Souviens-toi, murmura-t-elle. Ses doigts dans les miens. Comment oublier? Je l'attirai à moi. Nos lèvres se rencontrant dans un baiser lent. Profond. Empli de gratitude.
Au loin, Lucas et Miguel discutaient. Silhouettes d'amis contre le crépuscule. La vie. Cette grande dramaturge nous avait infligé conflits et trahisons. Mais elle nous offrait un épilogue humaniste, non une fin parfaite, mais une continuation imparfaite, riche de cicatrices qui font la beauté. L'amour, en fin de compte, n'est pas une possession, mais un partage, un feu qu'on allume ensemble. Contre vent et marée. Et sous ce ciel espagnol teinté de français, nous savions que, quoi qu'il advienne, nous brûlerions toujours.